Ka jela mekraya kedai gebla kerku kerpang ublai nadu thembhoi sia ki kenjang lum karilum syadu kiriat ketanyuar kislei berkidap da kijing ai kerpang kemariang hak rukom babunjai hak kijing hia September bhoi lalai persiang banwat jingtip sepang gawai kepung ke bapaunam kebat kebakring ya kinwan kai hak ini gisngi na keleng gijaka kini kepung kedai baju pelong kum gijaka ban kenya ban krem da kebakem dok kha pajba syua ban bet yau sembai kenang ban baha ka yum ot kini kepung kedai kemal ngalik ni kepung marnga hari bohoi distrik ban poi syak snong marnga hap jam nanong po kumba pra kilometer na kesurok keba khoru khoram namar baka jingsina kai kadang ya ban penbha ya kini kesurok na nong po syadu umden munsyua kini kepung kedai jingle andiam karai marngar syua ban lul syapenthor da ka batong dok kha pajba Henry kilongsan mansan karai kira mi jingmut ban pelong no kum kejaka jengok kai bat kira thau ya kemangar iku tourism cultural society house dem aja khatlai na ki khatlai kur hakabalajit mar arngot na kawai ka kur ban long khot la sange no ban le ikan ke jingla niam tong dok kharu ha kan ni kapung nadu ba thau ya society bat ya ke jingla niam la pelong no hakawai pat kapung secretary ke society ba Patrick Makdo uraya thu ba kajingwan ki nongwan kai ke kamduna bha nama ba ke society kan pala ban kampen internet shu ban kring ya ki breu bat kajingwan ki breu ka jur bha tang hakapol tlang kajing pen bha ya ke kepung ke bahe kumba san akar bat jrong bha layo na kesokal kum na ka district rural development authority na tanap soil and water conservation kumba prangut ki breu ga yo kam hakan ni jaka ka badon kepung bat kumba khnai ngut haka resort ki badai na karai mangarhi hakan ni jaka kesoka kaju penlong ru ya ki pukuram ba per jongka handai kat kum bunyi thu usketri ka jingsiam jing ban penya abadon kita masa kalong nama ba kajumi ka huri hura na jinyadi abam bat kawai pat kedai kajing ma ba bumpat biang kajing ke ne ka kenro kembra penyo lat yagi breu ban rung tu da ka bakanthi na kenro ula penpa ba kalong baron kamplat bandon na kajing ke saina kenang ban telakam ya kajing wan tu ki breu ba kanega kalek margarlek ni penyai da society te kamen shua haki khalai system shua kadang dega pung ka bangi nile nyam karai margar kale nyam yang ne shua ban hiar shapenthor ban penthor te harin kata daka jing I jingai jongki neki longsan monsan jong karai jongi te kila ai jingmot bat kila ya thau kawi ka committee kame ni khat met kat te metat kamu marngar ecotourism cultural development society yagane ka society nila pelong nila pelong society ha ka shipoteri menai agos arhajar khalai te yagane ka society daga jing ai bor jong kilong san jong karai manga nila nidon khalai kur te ngia ar ngot na kawi ka kur te idon ar penrungut di member jangan ka society ka bangkhat mangar ecotourism and cultural development society ya kan ni ka pung mensua ni hakan ni ka rai marnga jingi I penlong kan ni ka jing sho bangin sedang ya ka jing lur lengkha da penlur lengkha ngan ong penthar te I penlong bantong dokha sisen kan idon arteli kanega way but idon sakaway hang te hadu benda gidang penlong ya kanega jingla nyam shuaban penlur lengkha te shuaban lur ki atong lokha hangne ndai tang ki kinok song jong garai manga hande kiwi ki parasnang ki badon hakine ki benta jongi ki awan bantong but iyo bantong hoi hadum tang gidang don banong bantong dok khate ngim sa shu tang ba kini ki longsan mansan jong karai jongi shua ba kumbang ang menne ban yar penthadai te kiwan le tang kan yam kiwan kenya hagan ka chaka hapo spa hi ba kajingwan jong ki tourist
gajing penbahaya kan te na dum suang yo gajing yaram na sarkar hi dia nang ta na po soil conservation suwa ban stang ya kan ban hadin tarung ilayo hi gajing yarap nang sarkar ini ke street light ban pensai ya ba permit mo ga dan hi gajing yo jing montoy na gajing dan jang kan te nomor na gajing dan jang kan ya ngila la ban yarap ya para senang jing ki baterai hang ne bam dan kam tanjang